Rich, y'all go. They got both of y'all back. Distantsile kui ka 6 tundi juba algama eilsel päeval Estonopets oli siis Viru maratoniga, aga siis tänasel päeval on edasi lükatud viiendale kohenda. Esiski Reigo juba ingilega, on ma pean 49 ringi tema läbitud. Ja on siis järgmine Indrek Tiikva Indreku lemmik lugu, mille kohe siin ka taustaks mängima läbida viimane ring 1.22 ja siin me teha lihtsa arvestus, kui sama tempot küsib, siis teise lõpetan Margo Karva tähe, Martin Loos, on 4 tundi ja 9 minuti ja 33. Näidäkki ringi